Nguti les gâteaux-agi. Karima guti-t. Mazal nekk ara d-iniɣ ma telha. Yerna ḥemmleɣ aṭas les gâteaux. Ḥemmleɣ ula d nekk, ameɛna tagi cekk-itt. Zad. Ha? Cekk-itt. Lha. Top. Ccɣel sablé, sablé. Ma tettetteḍ les sablés, ah, swaswa. La, acu lgu-yagi-nni? Non, am les sablés. Mačči les gâteaux. Naqal ur ẓriɣ acu lgu, d acu d lgu-ines, les sablés. Mačči am les gâteaux normal, genre, ma tettetteḍ sablé. La marque Bifa, txeddem succès di Cakuya. Chocolat Dubaï, normalement. Mais tagi d top, top du top. Ack-itt. Xas tɛerḍet ur tt-tizittit ara. Nekkini meilleur, les gâteaux tḥemmleɣ ara, mais wagi c'est le meilleur. Wellah, d le meilleur.